les humbles. Calme et continu, comme une eau s'en brisant, les jours ont passé vite, et les mois et les ans. Berthe au milieu des bois a vécu dédaigné, d'une vie humble et douce et presque résignée. Debout de l'aube, et tant que chantent les oiseaux, toujours poussant l'aiguille ou tournant ses fuseaux. Le sabotier Simon et sa femme Constance l'ont jadis accueilli en leur simple existence, et tous deux se sont mis bien vite à l'adorer. L'ermite vient parfois lui dire d'espérer, et les gens qui, le soir, passent sans le connaître, l'écoutent un instant chanter à sa fenêtre. Au pli frileux des coteaux bleus, l'adieu du jour mourant se dissémine. Un petit pas qu'on n'entend pas sous les branches. La nuit chamine. L'ombre des bois gagne les cieux. Brodez mes doigts, rêvez mes yeux. Des fleurs aux mains. Par les chemins, les bûcherons s'en viennent des clairières et du clocher. Va s'épancher l'appel des cloches en prière. À l'heure où s'endorment les bois, rêvez mes yeux, brodez mes doigts. Tel au hasard des mots sur des airs d'autrefois, Berthe graine en brodant ses rêves et sa voix. Les silences du soir tendrement l'environnent, et son front qui devait porter une couronne s'incline un peu pour suivre au pli des linges blancs l'aiguille gemellera en ses doigts vigilants. Elle n'espère plus que Pépin lui sourit, mais elle pense à lui, de loin comme en Hongrie, sur la tour de Strigo, les soirs qu'elle rêvait d'un prince en manteau d'or assis à son chevet, disant non point flétrir sa grâce d'exilé, se résigner tout bas d'être consolé. Et Berthe se résigne, et toute sa douleur, c'est d'évoquer parfois la reine Blanche-Fleur, sans enfant et bien seule, et bien lasse, et bien triste. Et le roi Flore vu à douter qu'il existe. Tous deux ont pu mourir au fond de sa forêt, si loin d'eux et de tout, Berthe ne le saurait. Mais elle a cet espoir en son âme ingénue, que Dieu veille sur elle, et l'aurait prévenue.